Karibu Mwami, mu mwoyo kwanje. Karibu Mwami, mu mwoyo. Orio muno omulirisi wanje, hosi paho banoli, ndakhushesie Omwami Yesu yetsomibwe. Amera kanje nesie Apostle Robinson Anguba, nendi omwimeri wa Kabuvit Pastors Network. Kabuvit Pastors Network khureranga abakambi bosi behalala khurula mu tsicounty tsiefwe tsirano. Na khunyolanga obuyangu buno khulwa khurera likhuwa lia Nyasaye mu TV yefwe ya Western Nyota TV. Washanje hosi paho banoli, ndenya obukule obuyangu bubwo okhurula saa 1 ni asubuhi mpaka saa 1:30 mabwibwi asubuhi. Wulirisia likhuwa lia Nyasaye, mana Nyasaye yetsa khuchenda mubulamu bubwo. Olachweya tawe, Nyasaye abe ninawe. Orio muno khulwa khumbulirisia. Western Nyota TV. Ano niwo. Mwami, mu mwoyo kwanje, karibu Mwami. Orio muno omulia washanje, hosi paho banoli, ekhushesia khandi Omwami Yesu yetsomibwe, unanje Apostle Robinson, na esangalanga khwitsa munzu mumwo okhubirira mu TV yefwe ya Western Nyota TV, hosi paho banoli, aundi oli khubukhala, aundi otsile khuchenda washio, na onyola nawulirisinjia TV ya Western Nyota. Ikhala tsa bwenele washanje, besiakho tsidaka tsa tsinditi, mana Nyasaye alasungana nawe mulira lia Yesu Kristo Omwami wefwe. Khusubira khusaye. Nabwene Omwami Nyasaye Papa, owalonga likulu nende eshialo, ndetsanga omulia washanje nende omulirisi wanje mutsingongo tsiosi pe tsiebuluya, nawulirisinjia omwoyo kuno Omwami, ekhusayanga mbu likhuwa lino lirere obwabukhani mubulamu bwefwe, mana Omwami lemitsanga likhuwa lino, Omwami likwe habundu alayi, mana likhuwa lino Omwami Nyasaye likalukhasie, mana lihonie omundu ouli unyakhananga mubulamu bubwe. Esaba kano nesubire mulira Yesu Kristo, Omwami wefwe. Amina. Washanje, Nyasaye akhakhuhesia obuyangu buno khandi khuba mu studio muno, khube abanyala okhuwulirisia mbu amaparo keke nomba likhuwa lilie libolanga ndiena mubulamu bwefwe. Na owashanje ndenya wikule omwoyo kukwo, shichira khutsiriranga okhuhenga amakhuwa kano amalayi aka okhufwa khwa Yesu Kristo khumusalaba. Na enyanga ino, olwa wabere nomba tsinyanga tsiabure, ndaetsire muno mana nokhuhengakhwo tsingufu nomba lichombo liomusalaba kwa Yesu Kristo khubulamu bwefwe. Na enyanga ino ndenya khuhenjekhwo amatsayi nomba amabanga ka Yesu. Omwami Yesu etsomiwe. Ndenyanga enjache mana ekhumanye washanje mbu shonyala okhuba omulamu nolali nende amatsayi tawe. Buli shindu eshimenyanga okhula shibe nende amatsayi. Nowashanje amatsayi noba amabanga neshindu shia maana sana mubulamu bwomundu yesi yesi. Na nokhuhenga okhufwa khwa Yesu Kristo, indakano ibolanga mbu Yesu uno yabira makhuwa matinyu, liyatsia khumusalaba, mana amateso nikachachire bwene iliya. Indakano ibolanga mbu Yesu Kristo yakhomwa emisimari, nateswa, na bamufutsa khwa mare, nibamulanga amera kalakwanishe tawe. Lakini yefwira mukosi pe. Mana baadaye indakano ibolanga mbu yamala anyole obwami obwo mwikulu. Na inyanga ino ndikombanga khwenjekhwo lichomo lino, amatsayi nomba amabanga ka Yesu Kristo. Washanje, shingala ndachachire nekhubolera, olwabere mbu omusalaba kwa Yesu kuli nende amani. Ndakha khandi enjache mana ekhubolere mbu amabanga nomba amatsayi ka Yesu kali nende amani mubulamu bubwo. Omwami Yesu etsomibwe. Amabanga ka Yesu akasundukha khumusalaba kali nende amani mubulamu bubwo. Nako kachira indakano ibolanga mushitabu shia Abahebrania, omuliango nokwa 9, olunyalo lutiti olwa 22, kata indakano ibolanga mbu, kata Nakhanyola okhusunga, yali yakhamala okhusunga mbu, kata nakhanyola okhusunga mbu mumakhuwa ke Torati. Na kanabolanga mbu yakhamala okhusunga mumakhuwa ke Torati, mbu ebindu biosi, yabola mbu, kanabola mbu ebindu biosi bitisungwa amalasire. Oh, Omwami Yesu etsomibwe. Noyenga mu version indi ibolanga mbu amatsayi, version indi ibolanga mbu amalasire, indi ibolanga mbu amabanga. Kadependanga mbu orulanga ena mutsingongo tsie Buluya, nomba osomanga endakano yaandikwa mu version ilena yeshuluya. Khuli nalanganga amalasire, khuli nende babolanga amatsayi, khuli nende babolanga mbu amabanga. Amabanga ka Yesu, nomba amalasire ka Yesu, Omwami Yesu. Nako nebolanga mbu ko, na bila okhuratsia amatsayi, nomba bila okhuratsia amatsayi, nomba amalasire, ebionono shikhunyala khuberwa tawe. Omwami Yesu etsomibwe. Shikhunyala khuberwa ebionono befwe bila okhuratsia amalasire tawe. Omwami Yesu etsomibwe. Nomba shikhunyala khuberwa amakhuba, shonyala khuberwa kokholera amabi kalia tawe, nola amatsayi kalasundushe hasi tawe. Yesu mwene yatsia khumusalaba, nasundula amatsayi hasi, shichira iwe obe unyala khuberwa tsimbabasi. Yesu mwene yalira khumusalaba, nabola mbu, ko, kosi pe kamalire okhuwa, shichira iwe ebionono bibio. Owashanje, ndenye khubole uko, amabanga ka Yesu, amatsayi ka Yesu, amalasire ka Yesu, olwa kasundukha khumusalaba, kasundukha khumusalaba shichira iwe shiwakhafaule otsie khumusalaba, amabanga ko kasundulwe tawe. Ekhurebekho washanje. Ekhurebekho. Emanyire wayanza litala lio. Oh, omusiani wefe, emanyire wayanza omukhaya wuwo. Emanyire wayanza abana bobo. Efamily eyo wachiyanza sana. Lakini ndenya ekhurebekho lirebo nyanga ino. Lirebo lia toto ekhurebanga nyanga ino washanje. Iwe onyala okhufwira litala lilio? Iwe umbulirisinjia, onyala okhufwira omukhasi wuwo, onyala okhufwira abana bobo khumusalaba, onyala okhwema amatsayi ko karonye hasi, shichira litala lilio? Esie emala endolakhwo abandu balwana amakhuba komukunda, bakhupananga, mana jirani yetsere nacha muchaka okhulwana amakhuba komukunda, mana muremana tsimbanga. Munyala okhukhabana, mwayirana mukoti, mwalangana amera amabi, shichira omundu yebire omukunda kukwo, nomba omundu asutie olwakho. Lakini lirebo lianje, kata owashio nakhukosere, iwe onyala okhwenga khutsingufu tsili mu matsayi nomba amabanga ka Nyasaye, nomba amabanga ka Yesu Kristo, mana oleshere owashio? Nomba onyala okhubola mbu ko, inyanga ino sie shindenya obulwani tawe, mana oleshere owashio? Ule khubolera, Yesu yafwa khumusalaba, mana amatsayi nikaronya hasi, shichira iwe. Bakhupa sa omusimari, nibakhupa okundi, nibakhupa mukhono oku, nibakhupa okundi, nibakhupa khubirenje, nibakhupa okundi, amatsayi kanyululukha namna hii, shichira iwe kosie tsimbi tsitsio. Kosie tsimbi tsitsio. Ulira iwe omushere wakhaloka abana babasho khulwa oluono. Enga iwe, ekhulolanga. Wakhaloka abana basho khulwa oluono. Iwe omenya sa iwe niwe uruma, iwe omenya sa uko, omwana niyebulwa abundu, iwe niwe okhuranga sa okhubura okhwenga omwana uno tsimoni tsimbi, noenga omwana wawasho ebikhokho, shichira iwe lano kukayo nomba nyakukhulio yalinji omulosi, lano lero khandi wayetsile okhubukula omwoyo kene kwa kukayo, lero omwana wo, noli omwana yebulwe, notsia okhwenga tsimoni tsiebikhokho. Olenga abasho ebikhokho mpaka lina owashanje? Olekhola ebiokoko mpaka mwaka kulena? Webulwamu okofulirangamwo. Nyasaye arumire khubolera, ndenyanga omanyirisie khuli nende tsingufu mumatsayi keke, Khuli nende tsingufu mumabanga ka Nyasaye. Yes, mabanga ka Yesu Kristo, khuli nende tsingufu na kachire khubolere mbu bila okhuratsia amatsayi ka Yesu yaratsia khumusalaba, bila okhuratsia amatsayi kano, yaratsia amatsayi, yabola mbu ko, esie lekha efwe kwa niaba yowashanje uno. Yesu yafwa kwa niaba yiyo. Eshichira shina otsirire khumenya mubionono? Eshichira shina owashanje otsirire khuloka abana bobasho? Eshichira shina otsirire okhuba omundu okhwirukha eshiro, abandu bakonanga, neiwe owirukhanga eshiro? Oh, Mwami Yesu yetsomibwe. Ewe omenyetsa khumikulu chiabandu, okhabangakho shina? Yesu yetsa nakhurusira eshinini, iwe wamenya mushinini. Oh, Mukristayo umbuliranga, ulira, lero khunyolere, iwe wawonebwa, lakini omundu nafwa mwitala mwenyu, iwe niwe okhuranga okhwikhasia ekomiti yokhukalusia obukoko nende abandu okhubekwa amaswi. Ule owashanje, Yesu yafwa khumusalaba, mana amatsayi karonye hasi, kosie emilukha chiosi pe echilakwanisha tawe. Iwe wawonebwa. Buli Jumapili, tukutenderesa Yesu, Yesu mwana gwendika. Eyo omenyetsa tukutenderesa. Lakini ebionono biokholanga, amakhuba kokholanga, namatinyu. Wamenyetsa tukutenderesa. Shangwe, haleluya. Lakini niwakharula mukanisa, wa pastor alakhulolanga tawe. Omundu yesi yesi alakhulolanga tawe. Abandu batsia okhubeka amaswi, wesi otsia okhubekayo. Oh, Omwami Yesu etsomibwe. Eyo niwe wenya okhubala tsinyanga tsiomundu abetsa nafwire, yakhamala tsinyanga 40 mwiloba, khukalusha obukoko. Yesu akhulola nende shimwero, eshiochinjire khumurwe. Ule washanje, Yesu akhulola nende shimwero. Webule khase, omusiani wefwe, iwe oli tsa omusiani omulayi, wayanza Nyasaye, mana Nyasaye achendanga mubulamu bubwo. Lakini iwe wachachile nyanga shina okhuba omukoko? Wachachile nyanga shina iwe omusiani wefwe okhuba omukoko? Buli khase, yani buli lwo omundu afwitsa asa mwitala mwenyu, ewe niwe wokhuranga. Wawonibwa lakini ewe niwe wokhuranga. Wawonibwa lakini ewe niwe wokhuranga okhukula olwembe nende okhubola lekha khubeche amaswi. Ule washanje, emilukha kama echene chiliya, nacho nacha Yesu echira afwe khumusalaba, mana amatsayi kanyululukha, amatsayi ke karatsa. Shichira ebionono bibio, shichira emilukha echo olekhane nachio. Olekhane nende emilukha. Nyasaye arumire khubola, lekhana nende emilukha. Okhukumbukanga, khukumbukanga, iwe olikumbuka mpaka lina? Owashanje ulira, omundu yali omulayi, mana nayabirwa. Yali omulayi khumakhuba amalayi kayakhola. Lakini shibulakhuo eshitonye shiosi shiosi eshikhuwesinjia amachesi, mbu owashanje, omundu yakhafwa mwitala mwenyu, ewe niwe okhuranga otsia khubola khukalushe makumbusho, khukalushe lisabo. Lisabo nelia shina iwe? Wawonibwa endie? Owakhuwonia ni wina? Yesu uno wengambanga uno, ofwa khumusalaba, naratsia amatsayi keke, nomba ni Yesu undi? Ni Yesu ulia nawe wenyanga khukambire. Shinyala khwitsa mustudio muno ekhubolere tawe, Nyasaye yelawanga. Ule washanje, Nyasaye shiyelawangakho ebindu bilakwanisha tawe. Nyasaye shiyelawangakhwo emilukha echa webowamo tawe. Nako nakachira khuchachira mubuchachiro, yabola, ndakano ibola, yafwa khumusalaba. Mana olwa yafwa, khuli nende ebindu bia Yesu yabola khumusalaba, nabola mbu ko, Papa, obabere, shichira shibamanyire shiabakholanga tawe. Ule washanje khubola. Kata inyanga ino Yesu abolanga mbu ali tayari khulwo khubera. Aundi shomanyire kokholanga tawe washanje. Aundi okholanga nolamanyirisia tawe. Aundi oshili okhuwulira khulikhuwa lia Nyasaye lino tawe. Aundi injili kamwalakisha ochielewanga ta. Ndenyanga welewe injili inyanga ino, mbu Yesu yafwa khumusalaba, emilukha chiwe. Omwami Yesu yetsomibwe. Ulira, mbu khuli nende abandu, aundi oli omukambi washanje, mbu kukayo yali omulosi, kukayo yeranganga omulakusi. Ule khubola, mana afwa. Mana omuyabira, mana ochaka likanisa. Lero abandu betsa, nabandu betsa bakhamukha. Lero khandi khotsitsanga khushilindwa shia kukayo, nende nyakukhuliyo, nosungukakhwo, nobola metakho Holy Spirit, metakho tsiroho, metakho tsiroho, likanisa likwitsa. Owashanje, wachaka obulayi, owakhuloka ni wina? Apostle akhurebanga mustudio muno, wachaka obulayi washanje, owakhuloka ni wina? Likanisa lilitsa okhutsirira, notsia okhuchaka okhufulamira eshilindwa shia kukayo tawe. Itsa khumusalaba, mana wenye ekasi ya Yesu yakhola khumusalaba, amatsayi keke karonya khumusalaba. Amatsayi keke karonya khumusalaba khulwa ebionono bibio, khulwa amakhuba kalakwanishe tawe. Henga obulamu bubwo washanje, lemba nekhukambira injili ino. Henga obulamu bubwo, osinjire ena? Oli upande bwa Yesu buno, nomba oli upande bundi buno? Oli upande bwo khumusalaba, nomba oli upande bundi buno? Omwami Yesu etsomibwe. Khandi nende feeling washanje, Abaluya khuli nende tsikhabi. Khuli nende tsikhabi sana. Omwami ndabolera abandu inyanga indi, enende tsifeeling mumwoyo kwanje, mbu Yesu yali Omuluya. Khulamukalusia khumusalaba tawe. Yesu yali Omuluya. Omwami Yesu etsomibwe. Shichira noenga omundu yesi yesi osinjire mwikhuwa lia Nyasaye, mana naenga khumusalaba kwa Yesu, mana nalola ekasi ya Yesu yakhola, mana amatsayi kasudukha, shotsia okhwichanganya tawe. Shotsia okhwichanganya tawe. Washanje mama, wenyanga litala lio lisinjire. Ulira washanje. Litala litsa okhusinjira, nuyama amatsayi komwami, kosie obubi bwosi mwitala mumwo. Kosie obubi bwosi mwitala mumwo. Inyanga ino lero esinjire mustudio muno, ndenye khubola washanje, mbu amatsayi ka Yesu katsitsanga okhurusia ebindu biosi ebitamanu mubulamu bubwo. Khuli nende amani. Khuli nende victory. Khuli nende, yo witsa khulangwa mbu ulia uyombanga buli khase. Witsa khulangwa mbu uyombanga buli khase. Shichila amatsayi, nomba amabanga ka Yesu Kristo. Ula washanje, amatsayi ka Yesu, nako konyene akanyala okhukhwosia okhurulana nende ebionono bibio. Amatsayi ka Yesu nako konyene akanyala okhukhwosia okhurulana khubionono bibio. Ulia khubola washanje, amatsayi ka kukayo shikanyala okhukhwosia ebionono bio ta. Amatsayi ka nyakukhuliyo shikanyala okhukhwosia ebionono bio ta. Amatsayi ka khotsayo shikanyala okhukhwosia ebionono bibio tawe. Amatsayi ka kata mukambi wuwo shikanyala okhukhwosia ebionono bibio tawe. Lakini amatsayi ka Yesu ketsa okhukhwosia ebionono bibio. Kata witsa noli omumali mubionono bibio, wachafuka, oli omuchafu wene wa toto. Yani ofwana shinga omundu ushili okhulakho nesabuni tawe. Khwali nende bwana undi ingo nayabolanga mbu, esie nenzile khusokoni, nenza nengula ingubo kana nengula lishati lia white, shibambesia esabuni yokhwosia lishati ta. Omusatsa uno kata yafwalanga lishati lia white, shiyayosinjia lishati, shiyafuyanga lishati lia white no tawe. Shiyafuya lishati no tawe. Liali lia malia tititi. Bola omumali. Bola omundu nomuchafu. Omusatsa uno ali omuchafu. Ne yaburanga amatsi kali, kata musebere, wamanya isebere, irambi awo aliyo. Isebere ndola nibura hambi nende uwombakha inzu. Omusatsa uno yaburanga hambi wisebere ili. Neshindu shiakhola khutsa shionyene, nokhubisa khutsa amatsi khubirenje, namana ibutswa, neyerusha, utsile. Lakini omunyole mbu yesinganga, omusatsa uno shiyesinganga tawe. Khuli nende Abakristayo abali abachafu mioyo chiabo. Yani ochinganga eBible ekhongo, lakini oli omuchafu mumwoyo kukwo. Yani oli omuchafu, liso lio nelimali, lakini nolo obuchafu bwochinjire, nomba niwakhakasirika mwoyo kukwo, yani liswi lifwananga nende amatsayi koko kafwana nende liswi. Yani osinyishe mpaka lumundu nakhuhenga. Yani otsitsanga imberi indi, lakini omundu nakhuhenga, shiwimanyisie iwe niwe wina tawe. Ohengerefwanga, ofwananga otsa imberi, lakini shingala ofwana nende obulamu bubwo, okhuhenga napara otsanga inyuma. Kata uyu yesi yesi okhuhenganga. Shira shina? Omundu nali omuchafu, buli mundu amanyanga mundu fulani, likhuwa lio libi. Noba nobetsanga omusafi, ma lero okalukhane tsa. Obetsa omuchafu buli khase. Buli mundu alamanya. Wachaka obukristayo obulayi, lakini notukha abundu, lero sholi shinga lwalinji tawe. Walinji omwimbi we tsingufu, wembanga paka abandu bakwasi. Lero shiwimbanga tawe. Wachaka obulayi washanje, eshiekholekha ni shina? Omukambi wakambanga injili paka abandu babola kweli omukambi ukambire. Oh, lero injili ni ya toto. Injili lero ifunakanga efikulu. Wakambanga injili ya toto. Lakini lero kafwana kariena? Watsitsanga mubushirika buli khase, shiwachelewanga tawe. Iwe niwe walinji wokhuranga mubushirika, lero iwe niwe wokhumalirikha. Wachaka obulayi, kafwana kariena washanje? Oh, Mwami Yesu etsomibwe. Engorwa embolanga nende wina tawe. Walinji omundu wa mberi okhuba mukanisa, walinji okhuranga okhupangusa ikanisa, wapangusia likanisa, weya likanisa obulayi bwene, lwimba tsinyimbo tsia Nyasaye obulayi bwene, lero shokholanga endio tawe. Eshiekholekha ni shina? Wachaka obulayi, lero ofwana oriena? Aundi abundu, watukha abundu, nolola bu ekasi ya Yesu yakhola shiyali ya kutosha tawe. Ekasi ya Yesu yakhola, amatsayi ka Yesu karonya khumusalaba, shikakhola ekasi ya kutosha tawe. Aundi okhabanga obuonia bundi obwitsa khumeta khubuonia bwoli ninabwo. Lakini khubola washanje, Nyasaye arumire khubolere, amatsayi kano kali tayari khulwa okhwosia, amabanga kano kali tayari khulwa okhwosia, mana kakhukalusie khunjira eya wali khuwo. Shiwimbanga mukanisa buli khase, shemala ekhulola niwimba, noruka ikulu, nobola mbu, "Amatsayi ka Yesu kachiranga njenda, amatsayi ka Yesu kachiranga njenda." Mana okhola mbu, "Haleluya, kachiranga njenda." Eyo wamanya eshindu showimbanga nomba wimbakho shichira wawulira olwimbo lwimbungwa. Khunende abandu bembakho tsa olwimbo luno chira bawulira olwimbo luno lwimbungwa. Bawulira olwimbo luno lwimbungwa abundu. Bawulira omundu we indumba, natira indumba, nakhupanga, abandu bapenda bakhupanga indumba, nowesi nobola, "Haleluya." Kachira ula washanje, okhuloba nende ufunuo mbu amatsayi kano kosinjia. Kata noba noli omumali shinga namaka. Ulira, onyala okhwitsa khu Yesu, nofwana shingana eshimwero shichinganga amaka, nomba ligunia lichinjira amaka, niwitsa shinga nofwana endio. Amatsayi ka Yesu ketsa okhwosia, ketsa okhwosia, ketsa okhulafia. Omundu alakhubolera mbu ebionono biewenyu nebimali sana, shonyala khubererwa tawe. Ndakano ibolanga mbu, "Itse, itsa." Nyasaye akhwesinjia invitation, abolanga, "Itsa." Kata noba noli nende ebionono bifwana biriena, itsa khubolane halala. Itsa khusungane halala. Isa ino Yesu akhulanganga washanje. Enga ula, enga, itsa. Itsa. Yesu abolanga, "Itsa. Itsa. Itsa bwangu, itsa." Omukhana wefu wakhatemakhwo, wakhatema khu amakhuba ke inzu, shofaulanga tawe. Yani lero bakhubolere, lero olibala tsisani mumatala kabandu paka olichonya. Yani lero iwe lero walanjirwa amera, molibalanga tsisani nende bichiko nende bikombe matala kabandu, notema inzu, sholifaula ta. Lero ekhulanganga, Yesu akhulanganga, itsa. Yesu abolanga buko, itsa, itsa khumusalaba. Amatsayi keke kano ketsa okhwosia. Kata niba nyakukhulio shiali munzu ndala tawe, amatsayi kano ketsa okhwosia, ketsa okhurusia generational curses, efilamo fie mwitala mwenyu, amatsayi ka Yesu ketsa okhurusia. Oh, Mwami Yesu esomebwe, amatsayi ketsa okhurusia. Bakhubolera buko, shonyala okhufaula ta, shichira efindu fiarakwanga wenyu. Lakini amatsayi ka Yesu kosinjia. Erumanga amatsayi ka Yesu mwitala mwenyu, kabe kanyala okhuosia litala lienyu. Mana iwe shinga lwa babolanga wahanda khu Bible, lakini Bible shikhonyanga tawe. Ndenya khubola washanje, Bible itsitsanga khukhonya, likhuwa lia Nyasaye litsitsanga khukhonya. Shichira amatsayi ka Omwami Yesu katsanga okhulafia, katsanga okhwosia, katsanga okhurusia mubionono. Amatsayi ka Omwami kalakhwosia. Amatsayi ka Omwami, nomba amabanga ka Omwami, ketsa okhukalusia, nomba ketsa okhukhura hambi nende Nyasaye wuwo. Noenga Abakolosai 1:20, khulabu khusitibungwa hambi khu Nyasaye, shichira amatsayi nomba amabanga okomwami Yesu Kristo. Wenyanga okhuba nende hambi, wenyanga ochenda halala nende Omwami Nyasaye Papa, henga khukasi ya Nyasaye Yesu yakhola khumusalaba. Mana amatsayi komwami ketsa okhukalusia hambi khumusalaba. Amatsayi komwami ketsa okhukalusia. Ule washanje, shonyala khubola mbu wayanza Nyasaye noli ehale khuye tawe. Okhula obe hambi khumwami wuwo, okhula obe hambi khu Nyasaye wuwo. Shonyala khubola mbu esie ndayanza Nyasaye nende omwoyo kwanje kwosi, obole mbu Omwami Yesu nomwone omwoyo kwanje, lakini nekhukhaba mubulevi nekhunyolayo, nekhukhaba mumonyi nekhunyolayo, omonyanga abandu. Lero wakule radio, omonyanga abandu, owashanje. Lero kata abandu shibakula tsiredio tawe. Shichira iwe lero niwe radio yanyoleshe mushijiji mwenyu. Likhuwa litsia okhwikholekha, iwe niwe okhuranga. Omwami Yesu etsomibwe. Iwe niwe okasinjia eulogy yabandu bashiri abalamu. Okasinjia history yabandu bashiri abalamu. Oh, washanje ule khubolere. Amatsayi ka Yesu Kristo ketsa okhurusia okhukasia eulogy yabandu bashiri abalamu, mana kakhukalusie khu Nyasaye mwene. Nyasaye yenyanga obe nende uhusiano bwa hambi ninaye. Washanje ulira, nochenda nende Omwami Nyasaye hambi, amakhuba ko ketsa khutsia tsa nywe. Omwaka kuno washanje ule khubolera, amakhuba ko ketsa khutsia nywe, nywe, nywe. Nosaya, Nyasaye nachiba amakhuba koko. Nosaya, Nyasaye nakhuchiba. Wenyanga otsie bulafu weshialo shino. Nyasaye ekulanga tsinjira mbula bubwo, lakini okhula wisimirisie, mana osute khu Nyasaye, amatsayi keke kakhwosie. Ndabolera omundu undi ulira, nolosibwa nende amatsayi komwami Nyasaye tawe, nolosibwa obulayi bwene nende amabanga komwami tawe, inyanga yolarula mukenya muno notsia kata America. Aundi orulanga Kakamega, sie ndi omundu wa Kakamega. Noba nochenda mu streets ya Atlanta, Georgia, nomba oli Florida, nomba otsile America, nomba otsile Sweden, nomba otsile hena, kata South Africa. Omanye noletakasire obulayi bwene tawe, kata omundu wakhukorwa amanye uno nomundu okhurula Kakamega, uno nomundu okhurula abundu fulani. Nako nakachiranga olanga Abaluya bashanje khula Nyasaye khulafie tsimoni, mbu khulaba sa abandu bokhutsia abundu nabandu bamanye ula nomuluya, ula nomundu muluya, ula nomukhana muluya, ula no, tawe washanje. Iwe kenyekhana omanyirisie mbu oli mufamily eya Nyasaye yakhulanga. Amatsayi keke kabe mwiwe. Obe nende DNA ya Nyasaye mubulamu bubwo. Iwe oli nende DNA ya ena? Abandu bakhumanye endie? Identification yiyo ifwana iriena? Abandu bakhumanya endiena? Ndenyanga nyanga ino washanje, wiyumbashe. Omanyirisie oli nende DNA ya Nyasaye mwene. Mana amatsayi komwana we muterwa kakhure hambi khuye. Noba witsa khwibira kosi paka kekhubola mustudio muno. Ndenya omanyirisie likhuwa liokhuranga, amatsayi nomba amabanga komwami kali nende amani mubulamu bubwo. Ndenya khumanyirisia washanje, amba amatsayi komwami Yesu Kristo ketsa okhulafia, ketsa okhukhwosia obulamu bubwo. Ketsa okhurusia mubionona. Amatsayi ka Yesu Kristo ketsa okhukhola shio Omusungu yabola sanctification, ketsa okhulafia. Mana likhuwa lia khane, amatsayi komwami Yesu Kristo ketsa okhukalusia hambi khu Nyasaye mwene. Amatsayi komwami Yesu Kristo ketsa okhuwesia tsingufu nende boldness. Noba nosaya, shwitsa okhung'ang'ana mumasayo tawe. Witsa okhunyakhana mumasayo tawe. Omanye khuli nende abandu banyakhananga, onyala okhusaya 2 hours. Lakini shololanga presence ya Nyasaye mubulamu bubwo ta. Shololanga Nyasaye, yani likulu likushe mubulamu bubwo ta. Wirebanga, abandu basayanga. Nasi khafwana endi esayanga, shikhalolakho obwabukhani. Enga washanje, wenyanga shina? Amatsayi nomba amabanga komwami kabe halala ninawe. Nenyanga ino ndenyanga khutangasire mustudio muno, mbu amabanga komwami kali halala ninawe. Lwa Yesu yafwa khumusalaba, yabola mbu kosi pe kawere. Mana Yesu yabola mbu, lero, lwa nditse muno lundi nesunge nawe amakhuba saba aka Yesu yabola khumusalaba. Ule washanje, Yesu yabola mbu, endi nende inzala, okhula obe nende inzala mumwoyo kukwo. Noli nende inzala mumwoyo kukwo, witsa khulola amatsayi komwami, amabanga komwami, nikarera obwabukhani mwitala mumwo. Lekha okhurula nyanga ino kamanyishe mbu iwe wahonibwa. Okhurula nyanga ino, lekha buli mundu amanye, inga, lekha buli mundu amanye, kata niba nokhuhandika khumuliango kukwo ya kwamba Yesu ndiye mfalme mubulamu bwanje. Kata niba nokhuhandika Jesus is Lord mubulamu bubwo, handika khumuliango, buli mundu amanye. Olabisa tawe. Wakhabisa Yesu khulwa oluwono. Omukhana wefwe, wakhabisa Yesu khulwa oluwono. Omusiani wefwe, wakhabisa Yesu khulwa oluwono. Oli mufisa mpaka lina? Lekha amanyishe mbu yakhuwonia, yakhurusia abundu atinyu. Amatsayi keke kakhurekha abundu witsa khuba nende obulakhule bwokhuchenda. Nolola obwami nende tsingufu etsiomwami. Amatsayi komwami Yesu Kristo kakhuwesinjia obusubiri bwefwe butinyanga mumwami. Enzanga okhusaya alala nawe, ndenyanga ekhumanyirisie. Noba, ndakano ibolanga mbu, na Nyasaye naba nali upande wefwe, wina owitsa khuba kinyume ninefwe? Owashanje ule khubolere, noba noli upande bwa Nyasaye, ikhala upande bwomwami. Noba noli upande bwomwami Nyasaye, noba noli upande wa khumusalaba, yola upande bulena washanje? Nyasaye abolanga buko, ikhala upande bwa khumusalaba. Hama upande bundi bulia, rula upande bundi bulia, tsia upande bwa khumusalaba, obukhonyi bwe buliyo. Tsia upande bwa khumusalaba, obukhonyi bwe buliyo. Rula upande wa matonyo. Yani wamenyesa notonyanga abandu. Nololakho washo nafwala obulayi, lera emilanga. Nolola washo yerusia omutoka, lera khulilolakho bali tsiaye nende mitoka chiao. Yani ekasi yiyo yona okhubikha sa lirima mwoyo kukwo. Rula upande bulia. Nyasaye abolanga, witse upande wa khumusalaba. Wakhetsa upande wa khumusalaba buno, yetsa khumanya direction, amatsayi kasundukha, ketsa okhwosia ebionono bibio. Khusubira khusaye. Nyasaye akhasungana ninawe. Owashanje, nolibola siwawulira injili tawe. Injili yitsanga obulayi bwene, nolibola abakambi shibakamba tawe, injili nje yowuliranga ino. Obuonia bwitsanga mwitala mumwo. Amabanga komwami kenyanga kalafie litala lilio. Aundi neshili khusaya amasayo kokhumalirisia tawe, olali nobolanga sie ndenya khuonibwa. Lero eonibwa. Shili mukamba tawe. Inyanga ino, lero eonibwa. Omwami Yesu etsomibwe. Omundu yabola Muswahili mbu, ne isaa ino, na niba shili isaa ino tawe, ne isaa ino butswa. Lero eonibwa. Bola Mwami Yesu, nditsanga imberi wuwo, endi omwononi, ndakhawulira likhuwa lilio. Umbere tsimbabasi Omwami, khulwa khuba omundu wokhwichinjimisia, khulwa khubula okhwesia amatsayi nomba amabanga komwami, obuyangu kasundushe, mana kalafie obulamu bwanje. Umbere tsimbabasi. Okhuchaka nyanga ino, Omwami Nyasaye Papa, handika amera kanje mushitabu shia mwikulu, mana orusie amera kanje mushitabu shebionono. Omwami umbonie inyanga ino, Omwami umbonie, mana embe nenyile khulola omukhono kukwo. Omwami Nyasaye Papa, ekhwitsominjia khulwa khuwonia obulamu bwanje. Haundi nese sienyene owonibwe mwitala mwefwe, lakini ekhusayanga Omwami usinjisie mwikhuwa lirio. Mulira Yesu Kristo, Omwami wefwe. Amina. Noba nosayire amasayo ako, ndenyanga washanje, ulira. Olatsia mudini tawe. Olatsia mudini ta. Olatsia mudini tawe. Khaba likanisa elikambanga Nyasaye wa toto. Ekhulafinja tsimono washanje. Olatsia abundu ole osame Yesu, osame Yesu. Shekhukani osame Yesu tobi ta. Lakini ulira, olatsia mudini tawe. Tsia abundu we injili ikambwa okalukhane. Nabona Mwami Nyasaye Papa, shingala urumire, ndakhetsa, ndakhasunganira abana bobo. Likhuwa lino likalukhasie ulia uli tayari khukalukhana. Ma Omwami, ndakhamitsa imwo iyo mwene okhola ekasi yiyo. Ulia wonibwe, Mwami omusinjisie. Ulia ulisie likhuwa lino Mwami, omurusie mumilukha, omurusie mumakhuwa kalakwanishe tawe, mana amatsayi koko kabe kanyala okhwosia obulamu bufwe. Omwami Nyasaye Papa, endetsanga eshialo shiefwe shia Kenya mumikhono chichio. Nekhusaya Omwami Nyasaye Papa, khubolere mbu obulwale buno, eshikukula eshio shia corona shikalushe mushialo shiefwe shino, khulwa khwira abandu. Nyasaye khusayanga shingana omurumishi wuwo, mbu obulwale buno, eshikukula shino shinyole okhuyombwa mula Yesu Kristo. Endangasanga amatsayi ka Yesu akasundukha khumusalaba. Karibu Mwami, mumwoyo kwanje. Karibu Mwami, mumwoyo. Orio muno omulirisi wanje, hosi paho banoli, nekhushesie Omwami Yesu yetsomibwe. Amera kanje nesie Apostle Robinson Anguba, nendi omwimeri wa Kabuvit Pastors Network. Kabuvit Pastors Network khureranga abakambi bosi behalala khurula mu tsicounty tsiefwe tsirano, na khunyolanga obuyangu buno khulwa khurera likhuwa lia Nyasaye mu TV yefwe ya Western Nyota TV. Washanje hosi paho banoli, ndenya obukule obuyangu bubwo okhurula saa 1 na asubuhi mpaka saa 1:30 mabwibwi asubuhi. Ulirisia likhuwa lia Nyasaye, mana Nyasaye yetsa khuchenya bulamu bubwo. Olachweya tawe, Nyasaye ahabala ninawe. Orio muno khulwa khumbulirisia. Western Nyota TV. Ano niwo. Mwami, mumwoyo.